Jisu mai vakabulai keda. Siga sara ga nikua. Ni ko kala mai ke, o sa vagalalataki iko mai eli, o sa lako sara ga vua na Turaga Jisu. Isa. Dua beka e vesuki tu nikua. Tucake ga kere, tucake ga kere, tucake ga kere. Kaci, kaci tiko o Jisu mo lako mai. Kaci o Jisu, tucake lako mai. Jisu e kaci. Sega ni talatala ni lotu Wesele. Koya e waraki iko tiko nikua, Jisu. He's waiting for you, my friend. Sureti iko mo tucake. Kua tale ni o vakatarai Setani me lewa na nomu bula. Setani na kauti iko i eli. Rai vei Jisu mo na bula. Au sega ni vakasaurarataki iko. Jisu tale ga sega ni vakasaurarataki iko. Au kauta mai na itukutuku vinaka ni bula vei iko. Soli iko vei Jisu. Na wekaqu, kua ni o bureitaka tale nomu bula, lako mai vei Jisu nikua. Mai. Setani ena lako mai me butako, ravuta, vakarusa. Tucake. Lako mai vei Jisu nikua na wekaqu. Iko gadrevi Jisu. Qarauna de na bera. Qarauna de na bera. Heart attack ena lako mai. Kena siga vinaka ga nikua. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Wekaqu, sureti keda vei Jisu. Na yalomu e tiko oqori ena vinakati Jisu. O iko na vinakati Jisu. Ena dua na siga o na gadrevi Jisu. Sa kena gauna ga oqo, lako mai. Ke sega ni o ivalavala ca, if you are not a sinner, I'm not here to call you to come to Jesus. No. If you are righteous, it's okay. But I'm here to call sinners to come to Jesus. Please come. All men are sinners. Please come. Come to your Savior, Jesus Christ. Come. Come to Jesus. Commit your life to Jesus. Stop committing sin, because you'll end up in hell. Commit your life to Jesus, you will end up in heaven. Come, my friend. Rai vei Jisu, rai vei Jisu. Rai vei Jisu. Soli iko vei Jisu. Naka.